ufikelelo lento kuthiwa yi-affordability, uzinzo, stability, inzuzo, salary neprofile yakho yamatyala zizinto ezifunekayo ezo zinokusebenzela wena ke ezi zinto. Mhlambi xa ufaka isicelo semali sawuva ngoSimphiwe Ngona wakwa-West Bank uza kusixelela ngokubanzi ngalo mba. Ukuba ngaba kunzima ukufumana imali-mboleko yemoto lenkqubo yenzelwe wena, bangaba kunzima uzuphulaphule. Khumbula ke ukuba imibuzo yakho malungana nemali-mboleko yemoto iza kwenza inkqubo yethu iphumelele. Ya kwikhasi lethu leFacebook elithi West Bank Asset Finance. Ungasifumana nakuTwitter @WestBank usebenzisa #WestBankHowTo ukuze uthumele imibuzo yakho. Buzo wokuqala ke maniqale ndimamkele kuqala uSpike. Simphiwe masikwamkele mfondini nakwakhona namhlanje. Bulisa kuwe Bhutiza B ischeme, bulisa nakubaphulaphuli bomhlobo wenene. Spike siyayidinga siyayifuna kodwa asinayo ngokwanele imali. Khawusixelele, kutheni ufikelelo luye yona nto ibalulekileyo ngokunangaphambili? Enkosi Bhutiza, kukho umthetho owaziwa ngokuba yi-NCA oyi-National Credit Act of 2006 owafakwa eMzantsi Afrika ngo-2007. Lo mthetho Bhutiza wafakwa ke ukuqinisekisa ukuba abantu okanye abathengi abangeni nzulu ematyaleni bangakwazi ukuzikhupha engxakini. Ngenxa yoko ke umthengi ngamnye wemoto kufuneka kwenziwe i-affordability assessment ngenye yezinto ezifakiweyo ngokulo mthetho we-NCA Bhutiza. Kubhala umbali Sugarlee Bembe apha Spike ebhala kuFacebook esithi, hayi Simphiwe, ndizama ukufaka isicelo semali-mboleko kodwa isicelo sam soloko sikhatywa kuthiwa nakuyifikelela. Enkosi Bhutiza, manixolise kumbali ngokusokoliswa kwisicelo sakhe qala. Ke njengoba usazi ukuhlolelwa ukuba uyakwazi ukuthenga imoto kwenzelwe ukuba kuncede wena mntu ungumthengi. Ndizawuzama ke Bhutiza ukubonisa amanyathelo enkqubo yokuhlolelwa ufikelelo, i-affordability assessment ke ukutsho ngelwimi lasemzini. Inyathelo lokuqala Bhutiza kufaka zonke iindleko zakho ungumthengi Bhutiza. Kwakhona ke uphinde uthathe ingeniselo yakho ngaphambi kokuba uhlawule irhafu. Inyathelo lesibini kuthumela istatement sebhanki senyanga ezintathu kunye neslip somvuzo wakho wenyanga ezintathu. Inyathelo lesithathu ibhanka iza kuhlola ke lamaxwebhu wafakileyo kunye nesicangca seendleko, amatyala wahlawulayo nokuba uwahlawula njani na. Inyathelo lesine ukujonga ke ngoku uyakwazi ukufikelela kwimoto, kwi-insurance, kwipetroli kunye nokulungisa imoto. Inyathelo lesihlanu liza kuxelela ke enoba uyifumane imoto okanye isicelo siye sakhatywa na. Ukunyuke ugqitha apho ke Bhutiza, ukuba uye waphumelela xa uhlolelwe ufikelela, ufanele ujonge indlela oyoba ngayo imali uze uphinde ufake isicelo kwakhona. Spike, makhe ndizibuzele nam, kutheni le nto kufuneka abantu bayazi indlela abahlawula ngayo amatyala, kube khona iprofile zamatyala namanqaku? Kutheni zibalulekile nje ezo zinto? Nkosi Bhutiza, xa ufaka isicelo semali-mboleko Bhutiza, ibhanki ihlola imbali yakho yamatyala. Le mbali ke yamatyala ixelela lo mntu uza kuboleka imali okanye ibhanka ezi zinto. Waphethe njani amatyala akho, isixa semali osibolekiweyo kwimali-mboleko, ityala eliseleyo kusafuneka lihlawulwe kwimali-mboleko, nokuba uhlawula ngexesha na, zingakanani izavenge zakho, nokuba usemva ngamatyala. Zonke ke ezi zinto ziye zijongwe zibekwe zibe ngamanqaku zokuba ibhanka ibone nabo uyakwazi na ukufumana imali okanye awukwazi. Ngoko xa uchaza amatyala akho quka ezini, imali-mboleko zobuqu, ii-akhawunti zakho zonke, izempahla, zeefowuni, njalo njalo. Ibhanka ke iza kuhlola onke amatyala ngaphambi kokunika imali-mboleko yemoto. Spike, xa ndisiva kuthiwa uzinzo luhlala luhleli kunjani nje kuludlala nendima ebalulekileyo ekufumaneni imali-mboleko, uzinzo, istability, yinto nejongwa ibhanka xa sithetha ngozinzo? Inkosi Tshawe, unyanisile, uzinzo lungumba ubalulekileyo kakhulu. Ibhanka ihlola ezi zinto zilandelayo: ukuba unayo na indlu ze uhlawule izavenge zebhondi ngexesha, ukuba uyarenta, akusoloko uthutha, oku kubonisa ukuba uzinzile, ukuba unomsebenzi ozinzileyo ibe uneminyaka usebenzela inkampani enye. Umntu ozinzileyo uyakwazi ukulawula amatyala akhe, izinto zisoloko zimhambela kakuhle.
umntu onengeniso engazinzanga ongahlawuliyo amatyala osokoko efuduka ujongwa njengesichenge esiphezulu ibe iza kube nobunzima ekufumaneni imali-mboleko. Spike, phambi kuba sohlukane namhlanje nje nanku uNadia Malatyi ebhala apha kuFacebook phaa kwikhasi lethu leWestbank funa ukwazi ukuba imeko yakhe entsha ingamenza ayifumane na imali-mboleko ngoba uneminyaka e-22 ubudala, akanambali yamatyala, uqale kumsebenzi omtsha kwinyanga edluleyo ngoku ufuna ukuthenga imoto mfondini okokuqala. Enkosi, ngokuxhoma lo mbuzo sisinadia njengokuba usazi Nkosazana uza kuhlolwa ufikelelo lwakho uzinzo kunye nembali yetyala. I-NCA ke le besithetha ngayo iza kufuna istatement sebhanki senyanga ezintathu neziliphu zomvuzo wenyanga ezintathu. Kubhetele ukusebenza kulo msebenzi kuwo inyanga ezintandathu okanye nangaphezulu ngaphambi kokuba ufake isicelo. Oku kukunika ixesha elaneleyo yokuyifumana le moto ufuna uyithenga nokuqokelela ideposit. Siyakwazi ke Bhutiza xa umntu enayo le nto kuthiwa yi-qualification, post-matric qualification, ayichaze le nto kuba kwenzela abantu abanje abasandokufika empangelweni ukwenzela bakwazi ukunikwa umnyinyiva noko wokuba bakwazi ubolekwa imali ekuxhomekekeni ke nakwi-qualification abanayo. Simphiwe kangibona lo sibulela kakhulu Spike, sincokola naye phaa kwaWestbank ngaphambi kokufaka isicelo semali-mboleko. Qiniseka mphulaphuli into kokuba 1 uyayifikelela na nokuba uhlolelwe na ufikelelo, le nto kuthiwa yi-affordability assessment. Sithethe kakhulu ngaloo nto namhlanje. Kwesibini, yiba nembali entle yamatyala okanye usebenzele ukuphucula amanqaku akho, laa nto kuthiwa yi-credit scoring. Yiba nomsebenzi ozinzileyo uze ungafuduki kakhulu. Emana nto hlala ufuduka right through iza kubetha na, hayi mani sanukuhleka, iza kubetha laa nto nayo ebhenki phaa. Ibhanki kaloku iza kuhlola umgangatho wemoto iqiniseke ukuba akuqhathwa. Zonke ke ezi zinto zenzela ukuba wena ube namathuba amahle ukufumana imali-mboleko yemoto. Bangabe nayiphi na ke imibuzo ofuna kusithumelela yona uSimphiwe ephendule. Okay, #Westbank how to. Khumbula ke ungathumela kwikhasi lethu Facebook okanye mhlambi apha kuTwitter handle yethu @Westbank. Ndikubele ixesha elizayo ke, inkosi kakhulu ke naphaya kuSpike.